Buni bai felaija kaisa nok nalai mung panda hamje ketal ni nok ni manui khunui rang puisa te goina ganthi rok mungsapano nayawi buni silai felaija kaisa naithotok nok nalai mung panda Udaipur kila amchani Darjeeling kamio lukurok nugui manbaikha O shalo yaksi yagra gilama nok nalai mung pandarong ni jorao hamje ketal ni bagai manui khunui rang puisa te goina ganthi rok rohornani bagai buri nukni shakawo busuk joratei poja kotorma poja hiligma urujnani nangbai omorok chung jotono shibayo tei kwbangma case rogo obahai manui khunui rang puisa tei goina ganthi rokno tei gilama jungjalok patilaimani rokbo chini mokolok klayo obahai jorawo bachawi Thaisekang tei chungmarini nok nalai mung pandawo abo belaikhino bolaijaknai tei srungmung kaham manjaknai kaisa nok nalai mung panda songsaka abo simia o nalai mung pandani jorao chamri ketal tei hamje ketalni yakromui luko hamkarni samungrokbo haino khlaijaka Kila St. John's School ni chugya rungsrungnai khoroksani bisani school fee yapharmani logi United Tifrasa Forum NGO mothani yago loko hamkarni samuni bagi case donation bo haino tisawai rulaikha samre ketal thaisekan tei hamje ketal chungmarini nukhuni bororok bolai jangnai tei borom rujangnai obai samu kahamni ungkulugo nukhuni bororokni tei chamri ketal bai hamje ketalni wangsukmuni kogrokno sanani thangtaniwo borok saka Jungse kisa misa rang pusao chukjak phano gila mati prasa chugyarok chini bisingo tongpayo o chugya ti prasarokni bagai mungsa kaham samurok khlaijak thung hnui wansugui chung tini o case rang donation UTF NGO mothani yago yafre rukha tei sengphoi jomatiani porothanibo chung chikoncha contribution kathar nok nalai mung pandani bisingtike yafri mankha bini thinang sungsawi basa thanibo obukisa dumsajak sutung hnai saka aw oba haiwan sungmung kaham bola jagnai tei ruthar jangnai samung rongno chung chini bisingo kwbangkhe pila thai tei lukurongno kha basar thai klayo kwbangkhe oba haiwan sungmung kaham rongno ruthanani belaikhino nango Phadi khnai nalayanu o kathar tei srungjangnai nok nalai mung pandani nukhuni borok o samrokno tei tam saka boroni khuktunyo Belai hambai ini sini saat foto new life sing lemeni marbe dia o jorawa bu sang mawan bu sini taku buku chukjai ro tong dia omoni bisni sing tong thomau bising bu sing bu buino tong khojak nong nam sungbu dia omoni bising ti sing encourage leute bu sang sini taku buku rong bangai sang tebu coba lainai in any form, in the form of time, money, and anything or talent. Ang bayi na ang ito na paiwo ang kaya encourage ko ni kambay. Lain jeng bekabutong thugam te khay mani bagay, tahe ke joto chugu chugyaro hamari matang abon nakasi. Okay, kambay and congratulations. Pulaw na kambay maya khore sini UTF team rogno ano zora kaham ya mani bagay sini ani menai ani bahanok jeng mari jamatia tei thaiska boroni kailai pandawo jeng belai khana khatung khaja khitini kailai panda ma jaklaikha sibo jeng tini belai khapurui tini sini UTF team rogno bo hambai maya khore borok tini kailai pandawo ani bahanok ni manjak paikha tei boroni kha kaham borok wishes yapar paikha tini jeng ang je jora namani kaya aisi jeng kisa sini nok nukung ni hamzuk ni ngai te samri katal ni ngai jeng palke kisa sini je chukmani jeng kisa sini hamjak ma mari jeng yafar laimani jeng UTF team na borok ni belai kanang borok social service khai tongmani ang te personally 2017 ni simi ang je Tripura hawa sakrima par ni simi ang nukmani borok ni samung rok belai khenang positive te borok ni samung belai khenang khaijak tongmani haini bangai borok na tini jeng kisa masa suktui sugya te khana jeng yafar laikha
mani bising tei tabu ani menai borok nukung khawi tong mani bising tei borok nok katal sen mani hai kena tei kabangma oro sini borok ni bising go borok kabangma sugya rok tong go borok ni bangai be different ways ke u suba machini kisa je yafar ni mong ni bising tei borok ni nukung go be suba mong sok tung hi jeng kisa yafar lai jau asuk nang kha omo hai jeng khale mani belai nang si ko step mawo hai phanang omoni bising tei jeng jokta nang kisa mesa hai ke sini je khatung khaja jeng je sini celebration rok khale khaniwa jeng jokta nang jodi kisa jeng yafar lai ma ke kabangma sini lukurok ni bising sini borok ni bising sini doha rok kisa ke jeng yafar lai ke borok ni lukhung bo borok belai kana hamari manai hi angkang dai ke faida angni rok no jokta na encourage khaye fadi sing bahai ke nang kisa masa jeng jokta nang je man sak jeng yafar lai amkan ini salangka belai ani nukhung ni engai tong khot mani sal tane mole kai tor song mani o sal do ani salwa tor tais kang jawab ya bai te sing mari ani hamjang borok khorok le klaiwen nukhung khamani sal ani bangai ang tong thokjak ani bukha te ani loge ani takku bukhu ani bokha bokole te ani lukoro joto thokjak ang tinio lukure thane kaisa sanani musugo kai tuni hamari bai khosa khone chawai tongjawo aibana jene o hasa kawo te hawo jene hasde lai ka ken nugo kabang ma bikra kangra kaklaya masaya manungya kaham ke masuya maporeya o mahayang thamai jawo omotrana wan sawai sini nukhung ni ngai kaisa tinio kisa pejwa ke wan sokka sini dipra hasdewo lukurok ni mokolok laijak United Triprasa Forum hone kaisa NGO tongo amu khoroksa o NGO ni sengkra dire UTM ni bisingte sane hamjok ni nukhung ngoi te ani samre katali nukhung ngoi jeng kisisa rang United Triprasa Forum ni thaniwa jeng yaparkha tani homale ang sekango samani ko kabangma borok chef sapmaya masaya manuyang tomero ial klaijar no United Triprasa Forum ni bising dike isasak luko hamkrai samong depan taktung honegai wan sowiseng subalaika deba ang omok tiniwo ang tekisa sawani musuwo sini oro rayo kamiwo St. John School nei kaisa tongwo aro niwo khoroksa boroi class 5 pore nai o 7 mas bone rang rumaya school lo bono khana ani dra ani bakha belai ke khari okha rang romaya bo hakona bo pore tongjabu oni bangai tinio or nukhungna bahino o sangkui jamatia ni nukhungna bang kisisa subakha oni zeti sankhiro jagarona full romalia phana ang bahaina kisisa sene subamano hunai subakha tinio ini o salo daga sang salo ni sugo jepro ang ani sala sasla thais kang nok kaina ni bangai sang sini hamjak ni garjan bai salaibo apuna kaisa ko bosoi kai phaika sini tophawo lukuwo diprasar ni lukuwo bahana kaisa belai ke gathaya mogol gathaya kaisa samung nukjak tongo omongkha kai laibo laifro manui salai mani manui rolai mani omo belai ke nai thokya omo sini bangai kaisa gebeng busu समाज खातानिरो तफा खातानिरो लामानि बुसु बासानाय बासानाय मनो जेमान सौना गोरों रब बिसा मासा सुइ गोरों रब रोजामोन गोरों रब दैसिनि दैफां नायकल मेरब दरब अमनो मकल कायखाय बनि बाङै वान सबै आं जेफ्र कक सालायो नुफुं कायनि कक सालायफ्र आं बरनो स्राय स्राय साका देरो आनि आरो जेफ्र हामजोग दैफेने आनि हामजोग देरो कमं कायसाफानो Mulai kaisa pun tato bodi, rezai kangsa pun tato bodi. Angze tongmani, aron nama tongmai, angze saman pun nama sanai. Kalau mangsa pun tato bodi, ni ne baru nak sakha. Baru pula kisah wak khana thokze dengan sagra malia. Aku ni baru nak bujok khana di omo saya. Ini ang omo akhroksa social activist songoi social reformer lainai omo hai ane wan somong tomani bagai akhroksa activist songoi ang samong klaya pun musuka Porno osaka okok saka ma bai bro kebe ne ane poi mongna bro yasaka
ani bagai tinio taklaiwo ani sajlono kaimaniwo ang bolai samania tomakan lukune thane ang kok tholmong dage mangserang nemo sugo mo hai khlai thai seng manai khunai sayawi sakni sai no kaipro te tomani bai seng tonglai salai nei hni nai smai tanglai wi no kong khawi ro thaniwo bum buri ro nin thaniwo sabro ya na tui omono ang lukune thaniwo mulugani bangai dinio ang omo samono sengi ang tini punugo ang belai ke hambai maro tini kai to ani je wan so munugo kaham ke tini sole rokha tini borok bahaina ani koimani ani samani ani sentiment busibai borok yasa gina khaborok ana borok munsaro liya to boto ya borno fry fry ke saza tani hamale omo sini haino haikok repeat khainai sini dofhawo kaisa yakungni lamani busu ungui basanai mane olai mani salai mani omono seng jotono sak baisak yak ba yak ronai woi ya pri baksa ke seng omono mothagoni bangi ma sak thanai usakna hambai Bagaimana hamba? Bagaimana hamba sini atas waktu hamba kini sahaja kita hamzat kita ini hamba hamzat kita di makhluk ini baru makanya kalau hamba itu dari hak sama ciri apa hamba hari minggu pengajar itu katanya kursus di kursusnya orang acunya apa namanya anjir itu itu ini kurang sini orang ruang ayam meskipun hasilnya sekarang baca bahasa yang baru ayam ya kan bukan meskipun hasilnya sini tapi pintu bahasa meskipun hasilnya yang di presiden awal kurang camarin ketangga dan hasilnya bahasa saya begitu yang ini di sini ada bahasa awal yang orang sini dapat izin YouTube member awal dari YouTube secretary sini dapat bonus engineer bonus awal dari bis kaya saja yang ada forma ada di Korea ada condition sudah ada forma ada di Korea sini dapat jelas YouTube member awal dari channel kan sini bisa tahu dapat sulit dari sini YouTube member mana lokal ini kan kita mencoba kok yang bisa kalau awalnya kok kecaman tidak cukup kok darah menjauh ini dia kali pandang ya sih orang kali itu season kali mau pandang juga kaya itu terus kan ini pandang sisa boleh kalau aja boleh bisa sekolah kaya kalau kaya jadi ini pandang sebetulnya completely down the street ini apa hal rangku sama lah mana kena famisa malah mana nak sukunya apa hal orang sampai kembali kerja mungkin mungkin malah mungkin mungkin ada kira mungkin apa kaisa boleh kan aja ini semua aja mungkin apa ini pandang bisa tu nak mana pandang bisa tu mungkin orang sudah orang orang sudah orang bisa sama kaya Pembunuhan sulit, bukan kerana sama kaya, bukan waktu, koksa kami je contribution ya pembunuhan sulit, bayar pembunuh, ama bayar itu lebih sekolah ya, apa hal ya punya, apa hal yang sulit mula, mukra contributionnya, kita wajib pun pasien lagi, apa kami, kamu, jatuh pun, tak besar, jatuh mana kamu. Itu sehingga malam ini, kemana hanya orang orang itu, orang lainnya, sisa, kalau nantinya dia sudah belai kalau kembali hamba jadi orang itu hamba melakukan orang itu sama tak itu orang itu complete dowry free te noble case ni bagi donations out
Obahino meaningful kaisa message te kok kusar mungni bising tei khlai simple phiaba belekina naithoto kaisa nok nale mung panda miani shala complete angkha Dr. Thaisikang tei Mrs. Chungmarini Obahai srungjangnai naithotok tei meaningful kaisa nok nale mung panda no eten khlaimani bagai miani shalo team UTF ni kaisa team Udaipur kila amsaini Darjeeling kami katalo thangai shogi lekha Phadi chungjoto no o message no pilaya no te buri busharong ni shakawo poja kotor phinlaya oi rulaimani dawri ni poja no chini hoda no hamkariwo samgo thepalaya no samri katalangkha Thaisikang Jamatia Mafa Shokti Jamatia te Padmarani Jamatia Darjeeling kami katal killa Udaipur Hamza katal Chingmari Jamatia Mafa Let Jatindra Jamatia te Lari Mari Jamatia Nok Kanpur Metropolitan Guwahati Assam